Ҫӗнӗ ҫул умӗн республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чаплӑ лару-тӑрура Чӑваш Енӗн чи ӑслӑ, пултаруллӑ, ӗҫчен ҫыннисене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Вӗсен йышӗнче ӑсчахсем, врачсемпе вӗрентекенсем, промышленноҫра, строительствӑра тата ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансем. Чӑваш Ен пултаруллӑ ҫынсемпе пуян. Пӗрисем вӗренӳре, теприсем спортра ҫитӗнӳсем тӑваҫҫӗ. Виҫҫӗмӗшсем вара халӑх культурине упрас, аталантарас ӗҫре тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑрнар тӑрӑхӗ акӑ чӑваш халӑх тата Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ художникӗпе Праски Виттипе тивӗҫлипех мухтанма пултарать. Паян республикӑри чи паллӑ та пултаруллӑ художниксенчен пӗри вӑл. Виталий Петрович ача чухнех ӳкерме юратнӑ. Шкул пӗтерсен Питӗрти ӳнерпе промышленноҫ аслӑ училищине вӗренме кӗнӗ. Ҫак тапхӑрта Америкӑри, Венгрири, Германири тата Францири куравсене хутшӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра художникӑн ӗҫӗсем республикӑра кӑна мар, ют ҫӗршыври музейсенче те упранаҫҫӗ. Шупашкарти ӳнер музейӗнче ҫеҫ 50 яхӑн ӗҫпе паллашма май пур. Пултаруллӑ художника халиччен чылай грамота парнепе, тав хучӗсемпе чысланӑ. Хальхинче вара Праски Витти Туслӑх орденне тивӗҫрӗ. Никама та улталаман, вӑрламан, суйман. Тӑршшӗпех ӗҫре, тӑршшӗпех ӗҫре. Каларӑм ӗнтӗ, ӗҫне тума тӑрӑшнӑ. Пысӑк ӗҫсем ӗнтӗ. Эп хам монументалист теҫ профессипе. Пысӑк мозаикӑсем, фрескӑсем. Ӗлӗк ӗнтӗ халӑх астӑвать. Коммунистсем вӑхӑтӗнче нумай-нумай унпа ӗҫсем художниксем тӑватчӗҫ. Творец культурисене, дом культурисене, шкулсене, столовӑйсене, ресторансене тӑршшӗпех художниксем илемлетсе пыратчӗҫ. Вара эп ҫав ӗҫсене пурне те тунӑ, анчах тунӑ чухнех шутланӑ ӗнтӗ. Хамӑр культура ҫинчен, чӑваш культури ҫинчен, чӑваш ӳкерме вӗренни ҫинчен эп шутланӑ, мӗншӗн тесен чӑвашсем пӗтӗмпе те кӑшт 100 ҫул ытларах, анчах пӗр 110 ҫул ӗнтӗ чӑвашсем ӳкерме вӗренме тытӑнни. Наградӑсене тивӗҫнисен йышӗнче влаҫ органӗсенче тӑрӑшакансем те пулчӗҫ. Вӗсен йышӗнче пурлӑх тата ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗ Светлана Енилина. Вӑл Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ экономисчӗ хисеплӗ ята тивӗҫрӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсем кашни ҫулах ниме пӑхмасӑр пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултараҫҫӗ. Сӑмахран, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Нива хуҫалӑхри Валерий Черендеев механизатор таса та ырӑ чунлӑ пулнипе, ӑслӑ та хӑюллӑ пулнипе палӑрса тӑрать. Пурнӑҫ ҫулӗпе шанчӑклӑ утакан арҫынна хуҫалӑхра хисеплеҫҫӗ. Вӑл тӑрӑшнипе предприяти ҫулталӑка яланах лайӑх кӑтартусемпе вӗҫлет. Михаил Игнатьев ӑна ҫакӑншӑн тав туса Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ механизаторӗ ят пачӗ, ӗҫре ӑнӑҫу сунчӗ. Ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята вара Етӗрне районӗнчи Завета Ильича хуҫалӑхри Альбина Павлова тивӗҫрӗ. Юратнӑ ӗҫе чуна парса пурнӑҫлани ӑнӑҫу кӳнӗ экономиста. Вӑл та республика Пуҫлӑхӗн аллинчен награда илчӗ. Раҫҫей тата Чӑваш Республикин патшалӑх наградисене хальхинче 27 ҫын тивӗҫрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ пурне те тухӑҫлӑ ӗҫшӗн, профессие тата тӑван ене чунтан юратнӑшӑн, ырӑ пуҫарусене ҫул панӑшӑн тав турӗ. Ҫӗнӗ ҫул тата хастартарах ӗҫлеме сунчӗ.